Европа, Гиплеяр. Акуэль Сапар. Доңызың өлсе де хор-хор ятмаз. Дашар юртлардан ишек колван ғариян Ақ Мұхаммед өл сапар барады. Даны мақтымыла тамыдың намарт айып көлдер. Доғын илінен нейіп, доғдық меканына шылтаға тиян. Ұсынат кетірен адамларың бейғайратлығыны, намартлығыны, шығыр сетірлерінің үсі білен жүзіне басып, олар паш етіп кетіптір. Намарт дейліп болса, ең пес, кемпес адамлар айдырыптыр. Олар мұсылманшылықты харам хасап еділіян хайвана, доңды деңеліптір. Ақ Мұхаммед өл сапар ялет шөпті үйінің өз еліне шылтыға тіп білсе арманы ең. Ол арың намысың немедігіне түшінмеген. Діңе кейсечігінің алада сөйлен яшыян бүй дөулет. Кейсечігінің қалыңашығыны білсе, өз елешілерінің үзіні қара шалмақтанам ғайдиян адам дәл. Адам болын адам өз доғдық меканы барады ервет сөз айтмаға бейледі дұрсын. Хатта ервет пікірем келлесіне кетіріп білмел. Йөні намартларды, яғни доңды деңелеянлер де, адамшылықтан жиннік ялам ваат жоқ. Доңыз олса хайванларын арасында ин хапа хайван хасап еділе. Шоңыз шүйін ел ішінне доңыз бұлонмаға хапа тапар, дейін айтқы бар. Ақ Мұхаммед өл сапарам шол зейілі адамлардан нығыны өз елі, өз ділі білен кер әдімді суд едіе. Ақ Мұхаммед өл сапарын түркмен халқының яшаян женнеті меканыны қара сұртмәге дейін сейнаншықларының нышаны дегімедік оқ қиялы кергедік соу әчмегі, оның хожайынларының лапыны кече дейін болса керек. Түркменстан ялы ажап юрды қара йоқма жоғыны, оның ақыл етерден хас алыстадығыны, оның пүл үшін айдиян пікірлерінің жұда көйдік дұғын көрмек үшін философ олмағын зерурлығы йоқ. Йоқсам, оның көйбі қанының даман ершу мекан. Шағылығыны өз деңді ұшылар білен күліп ойнан, ақ мектебе қатынап білім алан меканы шу атан. Соңыра болса, оңы доғырларың бір ғырасы көркөзлөніні, өзіні пұл осаттиян, өкчес еңіл, аял машқала ял селпілләп, доғырларың езіна дүшіп кетті. Хожайынлы болды. Хожайыны, кімі көркөзсе, шоңы хемпітчің атты, қиват етті, төхмет япты. Инні болса, ер үзініні аврай барха беленді ғалиян юрды көрілмесілге де. Оңы, өзінің япа дегімежек шылтығын атмаға шалшы. Йөні түркмөнлер, итүйірір, керуін кешер дейіптірлер. Оның жоу-жоуы керуіні кәр әтмел. Ақ Мұхаммед өл сапарын ғиватлары кәті құлығым еленіне, Кырлауын пілуі мошқа атлы басынесін лақи пілі үрген күрджі адыма түші. Ел ішінне, доңдың өлсі де хор-хоры атмаз дейлен бір кеп бар. Өз еліне шылтақ атып, доңыздан парқының йоқтығын өркөзін Ақ Мұхаммед өл сапарым. Арам-арам хор-хор еде. Хапада ятан доңызың бар қаданжақты адамын соңынна, хожайының хапасы өгінші олар. Себеп оның ялы ватанны саттиян дөңіклерің өңді соңды алан қаласы йоқтығыны қожа тарих шаятлық еде. Пұл өрсі білмеген, танамаян юрдыны, білмеген танамаян адамларына хожайының дей дейені дейенің, юрдыны пұл сатып қаданж едеенің доңыздан хит шыр парқы йоқтығы.